Fáilte over Cardia, my name is Mr. O'Sullivan. Fadhbanna Saoire ardamil. Is cuimhin lum go Saoire, bharrtaigh mo hismóirí chun dul Saoire tharsáile. Bhí mo hismóirí ag sábháil gan stad gan stéine ionas cumbeach Saoire againn. Bhí cuine déanta leis an gníomhar taistil ag an deir seachtaine. Chuna bhí mocánta, bhí an cinenne déanta ring hena féin, an Spáin. Bhí an gníomhar taistil tharbheith cabhrach thug sí annach chuid eolais doing. Thaispeáin sí learmór dáiseanna agus dóstáin. Iad go léir go lánta. Lá bra bruthalach a bhí ann nuair a shrisimar Malaga. Chur an tonadaí taistil fáilte chriúil roing ag an airport. Thug sé a ihre goháin doing agus dír sé or an gléachachar in am an gáthair. Bhí mar cinnte dearfa de go raibh duine ag buaile Bob oring. Bhí an seomra ina chiar túil agus salach amachchas amach. Labhair mo hismóirí leis an manistóir agus cur a gléic ar an ionadaí freisin. Tháinig an tonadaí ar an láthair agus bhíonnig sé an scéal doing. Bhí stalc faoi lán seol agus bin an chúis go raibh an áit salach. Tugadh úscráidú doing dóstáin nua agus bhí mar buíocht de. Ba bhór an difríocht idir an dá áit. Bhí an tóstáin nua angláin ar an gcéadúil síos. Bhí deise going a bheith ag snámh agus ag súgréine ar feadh an lé. Is feared an seanachal an áit a mbíonn dólás bíonn an sólás ina aice. Cé bheith duine atá sa phictiúir se? Cá raibh na daoine sa phictiúir se? Cén sort aimsire a bhí ann?